Deputadu Luis Roberto alega katak líder partidu polítiku balun envolve atividade ilegál iha fronteira Motain. Liuhusi reuniaun plenária iha Parlamentu Nasionál, deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, iha mosaun alega katak iha líder partidu polítiku balun ne'ebé lori motorizada husi Indonézia mai Timor-Leste ho forma ilegál. Tanba ne'e nia parte sei hato'o keixa ba Ministériu Justisa no husu autoridade sira halo investigasaun hodi asegura katak lei ne'e aplika ba ema hotu. Iha líder balun ne'e, líder partidu polítiku balun ne'ebé maka tula motór ilegál tama to'o Timor. Depois ita-nia UPF sira, membru UPF sira bá kaptura tiha. Ho sapa matríkula kareta privadu, ne'ebé ha'u iha evidénsia hotu. Tula tiha mai iha be eskuadra Nubadak ninian. Kalan boot fila fali kareta ida husi Dili laran ne'e bá fila fali tula motór ne'e iha kantor polísia UPF nia liman rasik. Tanba ne'e ha'u fiar katak nasaun ida agora ne'e ilegál ne'e barak loos. De vez em quando ita ko'alia halimar, mas ilegál tama sai agora ne'e barak. Líder polítiku sira balun mak intervene iha laran, halo sasán ilegál ida hanesan ne'e. Ha'u sei halo karta eskrita ida hato'o ba Ministériu Justisa. I hato'o mós ba lideransa partidu polítiku sira ne'ebé maka ninia ema sira halo hahalok sira ilegál hanesan ne'e. Ne'e labele. Nu'udar jerasaun foun la gosta hahalok ida hanesan ne'e. Kuandu líder polítiku sira kuandu hatudu sira-nia hahalok hanesan ne'e. Ita ko'alia kona-ba katak dehan hapara ilegál, maibé líder sira maka halo uluk ilegál. Ne'e labele. Ha'u iha evidénsia kompletu ne'e para atu hatudu. Ne'e kompletu ne'e. Sapa matríkula kareta ninian, motór ne'ebé sira tula tama sai husi Indonézia mai tama to'o Timor. Ne'e evidénsia kompletu ne'e. Ha'u prontu para prosesu ne'e ba oin. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo hateten, nu'udar Estadu Direitu Demokrátiku, ema hotu hanesan iha lei nia oin, nune'e la iha ema ida ne'ebé livre husi responsabilidade bainhira komete atividade ilegál. Kona-ba envolvimentu figura balu ka líder tuir señór deputadu sira-nia intervensaun horisehik mós ohin, ha'u toma nota ida-ne'e, i sin, ita-nia Estadu Direitu Demokrátiku, la iha ema ida ke livre husi kualkér envolvimentu iha aktu sira krime. Portantu, prosesu sempre la'o nafatin, seja quem for nia iha nivel altu ida ka, nia autoridade ida ka, hanesan señór deputadu sira ne'e temi dehan katak líder polítiku. Ha'u sente la iha ida bele livre husi kualkér envolvimentu sira-nian iha aktu sira kontrabandu ninian. Portantu, ita espera katak parte sira kompetente bele prosesu ida-ne'e, ita bele hatene klareza, i públiku mós bele hatene, liuliu justisa tenke to'o ba sira hotu, ema hotu ne'ebé ke komete asaun sira ne'ebé ke kontrabandu. To'o notísia ne'e publika, seidauk iha reasaun ofisiál husi parte ne'ebé temi iha alegasaun ka husi autoridade kompetente kona-ba kazu ne'e. Alegasaun ne'e hein hela verifikasaun no investigasaun husi instituisaun relevante sira. Ekipa kobertura, GMN.